Hai semua, pernah tak Anda melihat macam mana orang membuat baju dengan menggunakan kaedah heat press? Untuk kali ini saya akan berkongsi macam mana kita nak buat baju menggunakan kaedah heat press dengan menggunakan kertas vinyl. So, stay saja bersama saya menonton video ini dan tengok macam mana setiap proses itu dilakukan berdasarkan video-video yang diambil ya. Ada banyak proses sebenarnya, dan yang kita sedang lihat sekarang ini ialah macam mana kita masukkan vinyl di atas mat dan dimasukkan ke Cameo. Yang ini pula desain yang ada di komputer ready untuk kita potong. Okey, untuk gambar ini adalah Cameo dan inilah cara dia bekerja. Dia memotong dari desain yang kita dah buat di komputer tadi. Kita tekan send dan dia akan pergi ke mesin Cameo ini dan dia akan mula memotong desain-desain yang kita pilih. Ini contoh desain dia tadi, ada banyak setting di situ. Barangkali dia akan berbeza mengikut keperluan anda. Kebanyakan proses yang dilakukan ini adalah dia berulang-ulang. Kita akan lakukan beberapa kali, bergantunglah kepada berapa helai baju yang kita nak buat. Okey, untuk proses ini ialah bagaimana kita nak melekatkan vinyl ke pelapik mat yang disediakan untuk dimasukkan ke dalam mesin Cameo. Okey, setelah dilaraskan, setting semua betul, kita tekan send the computer dan Cameo pun bekerja memotong vinyl tersebut. Okey, seterusnya sementara Cameo itu tengah memotong vinyl, kita boleh mulakan proses mencungkil pula. Kita keluarkan vinyl yang tidak kita mahu, kita buang dan tinggalkan desain yang kita perlukan saja. So as you can see, this is repetition. The whole process that you saw just now is almost the same if you do with a different design. Okey, ini contoh vinyl yang kita tak mau, kita buang. Ini bahagian yang besar. Kalau tulisan-tulisan yang kecil, kita terpaksa menggunakan pisau untuk mencungkil, mengeluarkan vinyl yang kita tak perlukan. So, how do you find the whole process? And if you try to figure out watching or surfing the internet or go to your YouTube, you can see there are so many types of printing with types of design, type of product that they come out, but at the moment this is quite simple to normal t-shirt. Sometimes you just want to use t-shirt at home, so with a simple design, this is the way that we can use or try of ourselves. But of course, to start it, we really need the money, the computer, the gadget probably, and the machine that we need, and of course the skill, the art skill that we should have. Okey, kita teruskan mencungkil, dan bila kita cetak ini, kita buat dia secara mirror ataupun terbalik ya, macam ni. Sebab kita nak tekap dia ke baju tadi, dan beginilah kita akan lekatkan pada baju. Desain yang dah siap untuk dilekatkan pada baju. Okey, kita simpan dan ready untuk next vinyl. So, begitulah proses ini, diulang-ulang beberapa kali bergantung kepada berapa helaian yang kita nak cetak. Kalau untuk sedikit, mungkin proses ini okey lah. Kita masih boleh buat untuk beberapa keping, tapi kalau sudah ratusan keping, kaedah vinyl ini agak kurang economical ya, sebab dia terlalu banyak proses yang perlu dibuat. Okey, dan sekali lagi kita akan mula mencungkil. Kita buang vinyl desain yang kita tidak mahu tadi. Itulah proses ini diulang-ulang. And as you can see, peeling the design or the vinyl, it's quite simple with
this kind of design. But unless you have tiny wordings with tiny little design maybe, so you'll have to a little bit more focus on peeling out what you don't need. So this will be quite tough and quite difficult sometimes. What more to say if you have a few hundreds of orders. Oke, sambil-sambil itu iklan masuk, sokonglah video ini ya. Dan seterusnya ini adalah proses melekatkan vinyl pada baju. Kalau desain yang kita dah siap tadi, kita ambil baju dan kita mula adjust kiri kanan atas bawah ikut kehendak yang kita nak, dan kita gunakan spray gum ini untuk melekatkan vinyl pada baju supaya bila kita memindahkan ke mesin heat press kita nanti, desain ini tidak akan bergerak. Okay, now as you can see, I'm using that glue so that the design will stick to the t-shirt. Okay, begitulah keadaannya. Kalau dah siap, ini baru sehelai. Dan kita ambil lagi, kita buat lagi untuk helaian yang kedua. Lekatkan vinyl yang sudah siap tadi. Begitulah proses ini diulang-ulang. Sometimes the vinyl is quite sticky and sometimes it's not. So to solve the problem is I have to use that spray glue so that the design will stick to the t-shirt. Oke, proses ini diulang-ulang kepada pelbagai jenis ataupun warna baju yang pelanggan kita pilih. Kalau dia nak warna hitam seperti ini, kita ambil yang hitam. Kalau dia nak warna merah, hijau dan sebagainya, kita sediakan baju tersebut, kita lekatkan vinyl, dan begitulah proses seterusnya. Oke, sambil-sambil tengok video ini, mungkin ramai terfikir kenapa saya memilih heat press untuk dilakukan berbanding dengan banyak cetakan-cetakan yang di luar sana. Sebab selalunya mungkin kita akan bermula dengan silk screen yang mana agak economical, tetapi biasanya untuk membuat proses begitu, paling tidak kita perlu ada satu tempat yang agak besar ya untuk kita bakar dia punya peralatan itu untuk buat blok ya. Kemudian ada air untuk cuci kembali blok itu, ada meja, satu tempat yang agak luas untuk mula buat dia punya lekatkan warna di baju. So proses-proses ini agak banyak dan agak kotor juga kalau tidak dijaga baik. Sedangkan untuk yang heat press dia agak bersih, mudah, boleh buat satu baju pun. Lebih kurang macam itulah. Kemudian setelah selesai kita melekatkan semua vinyl pada baju, ini adalah proses pemanasan heat press di mana kita nak melekatkan vinyl tadi ke baju. Dan ini adalah proses pemanasan yang pertama di mana kita akan sejukkan desain tersebut, sejukkan baju tersebut, dan kita kopek ataupun tanggalkan lapisan atas, lapisan plastik tersebut untuk kita heat untuk yang kedua kali. Saksikan ya.
Oke, setelah pemanasan yang pertama, ini adalah proses pemanasan yang kedua. Bila vinyl tadi sudah melekat di baju, kita gunakan pelapis putih tersebut, teflon, kain teflon, supaya desain vinyl itu tidak melekat pada mesin, dan kita buat pemanasan kali kedua supaya vinyl tersebut betul-betul telah melekat pada baju. Dan akhirnya inilah desain yang kita mau dan akan bertahan lama. So beginilah semua proses tersebut diulang-ulang ke atas setiap baju yang sudah disediakan. Oke, mungkin ada di antara kita melihat bahwa seolah-olah proses ini agak senang untuk dilakukan ya, tapi dia sebenarnya memerlukan banyak sangat kemahiran teknikal yang jika silap ia adalah kerugian. Contohnya bermula dari perkomputeran, kita harus tahu menggunakan perisian, menggunakan komputer. Kalau komputer rosak macam mana, lepas tu yang kedua kita harus tahu macam mana nak buat desain, buat dia menarik sedikit, itu adalah di bahagian komputer. Kemudian pergi kepada yang ketiga, bagaimana Cameo ataupun alat memotong tadi harus memotong dengan baik. Jika terdapat kesilapan pun rugi juga. Lepas itu kita lekatkan di baju, tak boleh juga nak kiri kanan sebarang, sengit dan sebagainya. Kemudian pergi ke mesin heat press ini. So at the moment I'm doing this heat press mainly for friends or the community, and sometimes I get orders from Facebook and I'll send up through our Pos Laju, and the cost will be to the customer lah. And so far so good. So begitulah lebih kurang proses pembuatan baju yang sempat kita tengok tadi. Thank you for watching di situ. Dan jangan lupa untuk subscribe dan like video ini ya. Mudah-mudahan info ini akan membantu mereka yang berminat dalam dunia percetakan. Thank you.